taba dalam kantô geutanyoe nyang mulia. Mulia that kantô Dewan Parlemen Banda Aceh atau di Kabupaten Bireuen. Watée takalon saboh keujadian prang mulut dalam parlemen antara dewan deungon keutua atau deungon gubernur, tanyoe ka hana muphom. Bék tapeutakwi keujadian lagée heuet ulée tanyoe. Kon meunan neuajarkan lé Rasulullah. Beudôh temui pihak yang terkait, tanya kepada mereka, sebenarnya apa yang terjadi? Nyan langkah geutanyoe ureuëng nyang na beuet. Tanyoe ureuëng beriman, meuakhlak, beuet ka glah 8, ka glah 10, tapi tutoe dan hana mencerminkan selaku ureuëng nyang na iéleumé agama Allah Subhanahu wa Taala. Tolonglah koreksi diri sendiri. Watée neuteunak neukeucam lôn, neukheun barang kapeue, neupike lôn beungéh, hana beungéh Teungku meutuah. Karena lôn teupeue, "Qulil haqqa walau kana murran." Apa yang menjadi landasan droeneuh hai Teungku neupeugah itu adalah penyampaian